Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita masih lagi dapat meneruskan pengajian kita ke arah memahami Al-Quran berdasarkan buku, ke arah memahami Al-Quran juz yang keempat, dari halaman 229 hingga 240 di bawah tajuk Tingkatan Pewaris Al-Quran. Tingkatan-tingkatan atau derajat-derajat pewaris Al-Quran. Siapa pewaris Al-Quran? Dan ada berapa derajat mereka? Bagus juga kita tahu pada pagi ini, walaupun kita meyakini kebenaran Al-Quran dan kita jadikan dia sebagai pedoman, kita ini termasuk di dalam tingkatan atau derajat pewaris Quran yang bagaimana? Ini yang coba kita jelaskan pada pagi ini. Pembahasan ini berdasarkan ayat 31 hingga 34 dari surat Fatir. Dari surah Fatir. Kita baca dulu ayat-ayatnya. Kemudian kita terjemahkan secara harfiah dan kita tafsirkan secara terjemah maknawiyah untuk kita boleh sama-sama mengambil pengajaran. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Walladzi auhayna ilaika minal kitabi huwal haqq musaddiqan lima baina yadayhi innallaha biibadihi lakhabirum basir. Okey, cukup satu ayat dulu kita baca. Nanti kita lanjutkan dengan ayat-ayat yang lain pada setiap ayat.
Kita langsung saja kepada mukaddimah. Ustaz ulang sekali lagi topik pembahasan kita pada pagi ini, tingkatan-tingkatan pewaris Al-Quran. Tingkat-tingkat pewaris Al-Quran maksudnya. Ini maksudnya. Tingkat-tingkat atau derjat-derjat umat Islam yang menerima kitab Al-Quran sebagai pedoman hidup mereka. Sedangkan maksud pewaris Al-Quran ialah orang-orang yang mewarisi ilmu Al-Quran. Yang mewarisi ilmu Al-Quran dan mengamalkannya serta mempelajari lafaz-lafaz dan berusaha untuk mengeluarkan maknanya dan pemahamannya. Itu dia namanya pewaris Al-Quran. Bukan sekedar baca macam burung tiung, macam burung kakak tua. Hebat tajwidnya, dilengkapi dengan tarannum dan lagunya. Tapi sikit pun tak faham. Itu bukan pewaris Al-Quran. Minta maaf kalau ada yang terasa selama ini rajin baca Quran, bagus makhrajnya, tajwidnya, lagunya, tapi tak faham. Mereka bukan pewaris Al-Quran. Itu sebabnya awal-awal dalam mukaddimah, Ustaz sebut, makna pewaris Al-Quran ialah orang yang mewarisi ilmu Al-Quran dan mengamalkannya serta mempelajari lafaz-lafaz dan berusaha untuk mengeluarkan maknanya, tafsirannya, dan pemahamannya. Sebabnya kita selalu sebut kewajiban kita terhadap Al-Quran ada 5. Beriman pada Al-Quran, ia adalah wahyu ilahi yang diturunkan kepada Rasul terakhir bernama Muhammad melalui malaikat Jibril dan tak boleh dipalsukan hingga hari kiamat. Iman. Yang kedua, tilawatuhu, membacanya dengan tajwid yang betul. Baru 2. Ada 3 lagi. Al-fahmu bihi, memahami isi kandungannya. Setelah memahami yang keempat, al-amalu bihi, mengamalkannya dalam kehidupan sehari-hari. Dan satu lagi, tablighuhu ilal akharin, sebar-sebarkan, share, ajak orang lain ayat Quran yang telah kita fahami dan amalkan itu, supaya mereka juga faham. Sebagaimana sikap banyak jamaah, tiap hari minta ustaz masukkan kawannya ke dalam grup, supaya mereka boleh faham. Yes. Al-Quran adalah sebuah kitab yang diyakini kebenarannya. Kitab adalah sebuah kitab, Al-Quran sebuah kitab yang diyakini kebenarannya dan diterima oleh semua umat Islam.
Tak ada yang membangkang. Quran adalah kitabullah. Dan sangat jarang kita temui, sangat jarang kita temui umat Islam yang meragukan kandungannya. Jarang-jarang sangat. Ada umat Islam yang meragukan kebenaran yang terkandung dalam Al-Quran. Namun, tingkatan mereka berbeza-beza. Walaupun mereka percaya Quran itu adalah benar seluruhnya, namun tingkatan mereka berbeza-beza dalam mereka mengamalkannya. Ayat di atas telah membagi mereka kepada 3 golongan. Ada namanya golongan zalimul li nafsi, golongan yang menzalimi dirinya sendiri. Golongan yang kedua muqtasidun, golongan pertengahan. Dan golongan yang ketiga sabiqum bil khairat, yang mereka golongan ketiga ini berlomba-lomba senantiasa dalam kebaikan. Dengar baik-baik, kemudian nilai kemudian nanti terakhir kita termasuk ke dalam golongan yang mana satu. Apakah golongan pertama zalimul li nafsi? Apakah termasuk golongan kedua muqtasidun atau sabiqum bil khairat? Okey. Setelah mukaddimah, kita teruskan dengan tafsiran ayat. Ustaz sudah baca tadi ayat ini, yaitu ayat 31 dari surat Fatir. Dan apa yang telah kami wahyukan kepadamu itu, Alkitab, yakni Al-Quran, itu adalah benar, bilhaq. Itu makna ayat yang kita bacakan tadi. Bagus juga kalau Ustaz ulang balik. Wallazi awhayna ilaika minal kitabi huwal haqq. Itu terjemahannya. Quran yang kami telah wahyukan kepadamu, hai Muhammad, itu adalah kitab yang benar. Maksudnya, Allah menyatakan bahwa Al-Quran telah diwahyukan kepada Rasulnya, yakni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itulah yang benar. Hakikat itu ditegaskan oleh Allah pada awal Al-Quran. Zalikal kitabu la raiba fi. Inilah kitab Al-Quran. Tidak ada sedikit pun keraguan di dalamnya. Ia mengandung kebenaran dan merangkumi seluruh asas-asas kebenaran. Apa yang dia suruh semuanya benar. Salat, puasa, zakat, ihsan pada ibu bapa. Segala larangannya juga adalah kebenaran. Jangan berjudi, berzina, minum arak, dan lain-lain. Semuanya benar. Jadi macam mana nak jadi Muslim, Muslimat yang baik? Bila apa yang Quran kata kita tak faham. Seolah-olah semua kebenaran tercantum di dalamnya Al-Quran. Oleh itu kita tidak perlu meragukannya atau merasa rendah diri berpegang dengan ajarannya. Sebabnya bila kita ikut kehendak Al-Quran, tutup aurat sepatutnya bila keluar rumah.
makai mini telkung, lalu dihina oleh orang-orang tertentu. Tak usah bimbang. Sebab kita dalam kebenaran. Yang tak benar itu yang dedahkan aurat di khalayak ramai. Kalau ditanya mengapa? Karena Quran adalah kitab yang benar. Lalu sambungan ayat, musaddiqan lima baina yadayhi, dengan membenarkan kitab-kitab sebelumnya. Maknanya Quran diturunkan untuk membenarkan kitab-kitab sebelumnya, Taurat, Injil, Zabur. Tak bercanggah sedikit pun. Oleh sebab itu, siapa-siapa saja yang telah membenarkan kitab-kitab terdahulu seperti Yahudi membenarkan Taurat, Nasrani membenarkan Injil, mereka mesti membenarkan Al-Quran. Sebab Allah kata, Quran membenarkan kitab-kitab terdahulu, terutama sekali, sembahlah Allah yang Maha Esa. Taatlah kepada Rasul. Itu perkara yang paling utama. Oleh sebab itu Yahudi dan Nasrani ingin mengekalkan agama mereka. Padahal Nabi Muhammad telah diutus. Al-Quran telah diturunkan. Rosak iman mereka. Walaupun kita sama-sama tahu, setiap Rasul ada syariat tersendiri. Walaupun namanya sama. Ustaz buat contoh. Zaman Nabi Musa, orang Yahudi juga ada salat. Tapi salat mereka 50 waktu. Umat Nabi Muhammad pula 5 waktu. Caranya berbeza. Orang-orang dahulu ada puasa juga. Umat Muhammad juga ada puasa. Tapi Nabi sebut perbezaan puasa Yahudi dengan puasa umat Islam. Puasa Yahudi tidak ada sahur. Hati-hati. Ingin berpuasa tapi tidak mau sahur. Itu mirip-mirip atau menyerupai puasa Yahudi. Istilah zakat juga ada. Cuma syariat zakat mereka beza dengan syariat zakat kita. Itu namanya syariat. Selain itu juga perlu kita ketahui bahawa umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah umat yang terbaik. Bukan kita yang declare. Allah Subhanahu wa taala yang sebut. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Kamu, hai umat Muhammad, adalah umat yang terbaik yang Allah telah keluarkan di atas muka bumi. Nah, setelah menyebut tentang kebenaran Al-Quran, lalu Allah Subhanahu wa taala mula bagi pewaris-pewaris Al-Quran itu beberapa tingkatan. Ini ayatnya. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير.
Lalu Allah Subhanahu wa taala bagi pewaris Al-Quran itu kepada 3. Ustaz terjemahkan dulu. Kemudian kitab itu kami wariskan kepada orang-orang yang kami pilih di antara hamba-hamba kami. Lalu ada di antara mereka yang menganiaya diri sendiri. Zalimun li nafsi. Ada golongan yang menganiaya diri sendiri. Nanti kita jelaskan apa maknanya. Dan di antara mereka ada yang pertengahan, muqtasid. Dan di antara mereka ada pula yang lebih dahulu berbuat kebaikan, sabiqum bil khairat. Apa maksud golongan pertama, Pak Ustaz? Ini penjelasannya. Mereka adalah orang yang mengabaikan sebahagian suruhan Allah dan masih melakukan beberapa larangan Allah. Salat buat juga, kadang-kadang ikut dan. Puasa juga. Kadang-kadang tutup aurat, tapi bila keluar negara, dedah aurat. Sekali buat, sekali tidak. Memang tak minum arak, berjudi, berzina, tapi sesekali berzina juga. Minum arak juga. Itu golongan zalimun li nafsi. Orang yang menganiaya dirinya sendiri. Nah, bila kita dah faham, kita berpindah golongan muqtasidun. Golongan muqtasidun ini golongan yang melaksanakan perintah Allah dan menjauhi larangan Allah. Tetapi dia masih lagi terlibat dengan perkara-perkara makruh dan meninggalkan perkara-perkara yang baik atau amalan-amalan sunat. Memang salat fardu tak tinggal. Tapi rawatib tak buat. Duha tak buat. Tahajud, witir tak buat. Salat fardu dia jaga. Puasa Ramadan dia buat. Tapi Senin, Kamis, hari-hari putih, hari Arafah, puasa Ashura, dia tak buat. Dia barangkali keluarkan zakat, tapi sedekah infak, jangan harap. Ini muqtasidun. Tidak minum arak, tidak berjudi, tidak berzina. Tetapi beberapa perkara-perkara makruh dia masih buat. Itu muqtasidun. Tentu saja muqtasidun lebih baik daripada zalimul li nafsi. Ada lagi golongan yang terbaik, sabiqum bil khairat. Orang yang berlomba-lomba kepada kebaikan. Mereka adalah golongan bukan hanya buat amal-amal wajib, tapi juga buat amal-amal sunnah. Mereka bukan saja menjauhi larangan-larangan Allah yang haram, tapi juga jauhi larangan-larangan Allah yang makruh, yang syubhat. Nah, setelah kita tahu zalimun li nafsi, muqtasidun, sabiqun bil khairat. Ketiga-tiga golongan di atas adalah orang-orang yang telah dipilih oleh Allah.
dipilih oleh Allah untuk mempusakai, untuk mewarisi Al-Quran. Suka kepada Al-Quran. Hanya saja derajat mereka berbeza-beza. Bapak-bapak dan ibu-ibu serta para pemirsa, agak-agaknya kita masuk derajat yang mana satu? Jawab masing-masing. Semua mereka adalah pewaris Al-Quran, meskipun mereka itu dari golongan zalimul linafsi, golongan yang banyak buat dosa tadi, tapi tetap cinta pada Al-Quran. Yes. Mereka tetap termasuk ke dalam pewaris Al-Quran. Cuma pada level yang paling bawah. Ini karena asas-asas imam yang diyakininya. Ini karena asas-asas iman yang diyakininya dan amalan-amalannya yang didorong oleh keyakinan tersebut adalah bukti nyata bahwa mereka adalah di antara pewaris, mewarisi pengajaran yang terkandung dalam Al-Quran. Walau bagaimana, mereka termasuk. Nah, setelah kita memahami tafsiran itu, Ustaz ingin jelaskan perkara yang sangat mustahab. Kata seorang ulama tafsir yang terkenal, Syekh As-Sa'di, pada asalnya manusia terbagi dua saja. Dua. Pertama, al-muwahhidun. Mereka yang mentauhidkan Allah. Mudah-mudahan kita semua termasuk golongan ini. Golongan yang kedua namanya al-musyrikun. Golongan yang menyekutukan Allah. Golongan yang berbuat syirik. Sekali lagi kita berdoa mudah-mudahan kita termasuk golongan al-muwahhidun. Orang yang mengesahkan Allah. Kita juga berdoa agar Allah lindungi kita daripada menjadi al-musyrikun. Orang yang menyekutukan Allah. Al-muwahhidun, orang yang mengesahkan Allah, confirm masuk syurga. Dijamin masuk syurga. Al-muwahhidun dari kata tauhid. Perkataan tauhid itu, kalimat tauhid itu, la ilaha illallah. Tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Dia menyembah Allah sahaja. Tidak berbuat syirik. Tentang dia langsung masuk syurga atau diazab dulu dalam neraka kemudian keluar dari neraka untuk masuk syurga, itu bab lain. Tapi al-muwahhidun tempatnya memang syurga. Sama ada directly atau indirectly. Tapi musyrikun jangan harap tempat mereka kekal abadi dalam neraka. Na'udzubillahi min dzalik.
Kalau ditanya mengapa Pak Ustaz? Allah telah berfirman dalam Al-Quran ayat 48 dari surat An-Nisa. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Sesungguhnya Allah tidak akan ampun dosa syirik. Dan Allah akan ampun dosa selain itu bagi orang-orang yang Dia kehendaki. Ini memberi isyarat bila orang itu buat syirik sampai mati, tidak tobat dari syiriknya, di akhirat nanti tiada maaf bagimu. Tempatmu neraka. Itu golongan musyrikun. Golongan musyrikun bukan terdiri dari orang kafir saja. Termasuk orang Islam, mengaku Islam, tapi masih lagi buat syirik sana, buat syirik situ. Pergi ke kuburan, minta kepada wali-wali, percaya kepada ramalan bomo, pakai tangkal. Percaya orang mati boleh tolong. Semua itu syirik, walaupun umat Muhammad. Mengapa mereka tempatnya neraka? Kalau mati tidak tobat? Sebab semua amal saleh mereka tidak ada nilai, tidak ada value. Allah berfirman, la in asyrakta la yahbatanna amaluk. Bila kamu berbuat syirik, hancur musnah seluruh amal saleh kamu. Walau naik haji dah 3 kali. Walau umrah dah 10 kali. Walau zakat, walau salat tak tinggal. Semua itu hancur gara-gara ada syirik. Kita dah selalu ulang perkara ini. Tak percaya, baca buku ini. Buku ini menyebut syirik besar 8 jenis. Ada syirkul ibadah, ada syirkul sifat, ada syirkul tasarruf, ada syirkul mahabbah, dan lain-lain. Ada syirkul hakimiyah. Di sini perlunya ilmu. Nah, kalau begitu Pak Ustaz, 3 golongan pertama tadi itu adalah pembahagian daripada al-muwahhidun atau al-musyrikun. Jawabnya, 3 golongan tadi, zalimul linnafsi, muqtasidun, sabiqum bil khairat. Ini adalah pembahagian al-muwahhidun. Orang yang mengesahkan Allah, tidak berbuat syirik sedikit pun. Tapi ada di kalangan mereka yang masih menganiaya diri mereka. Masih berjudi barangkali, masih berzina barangkali, masih rasuah barangkali, masih meninggi suara durhaka pada mak bapak barangkali. Kesemua dosa itu bukan syirik. Semua dosa-dosa itu boleh diampuni oleh Allah jika Allah berkehendak. Itu bukan syirik. Cuma mereka adalah al-muwahhidun yang low class. Sekali salat, sekali tidak. Sekali puasa, Ramadan, sekali tidak. Itu bukan syirik. Itu dosa.
berzina, minum arak, berjudi. Tapi mereka still dipanggil al-muwahhidun karena mereka tidak terlibat dengan dosa syirik. Kalau terlibat dengan dosa syirik, mereka tergolong al-musyrikun. Begitu cara kita memahami Al-Quran. Sesuai dengan firman Allah. Sesungguhnya Allah tidak akan ampun dosa syirik. Dan Allah akan ampun dosa selain syirik bagi orang yang Dia kehendaki. Itu sebab al-muwahhidun walaupun zalimun li nafsi tetap layak masuk syurga. Walaupun barangkali tidak secara direct dihumban dulu dalam neraka gara-gara zina, minum arak, rasuah, tapi mereka tidak kekal dalam neraka. Sebab itu semua bukan syirik. Nah, golongan yang kedua lebih baik daripada golongan pertama tadi. Mereka adalah al-muwahhidun yang muqtasid. Suruhan-suruhan Allah yang wajib mereka laksanakan. Walaupun yang sunat kadang-kadang tidak buat. Mengapa mereka langsung masuk syurga? Sebab definisi sunat, buat dapat pahala, tinggal tak berdosa. Mereka meninggalkan larangan-larangan Allah yang haram, tapi makruh masih buat. Mengapa mereka layak masuk syurga? Muwahhidun, muqtasid. Karena definisi makruh. Tinggal dapat pahala. Bila buat tidak berdosa. Ringkasnya, muwahhid, muqtasid, better, lebih baik daripada muwahhid zalimun li nafsi. Tapi kita kena ingat, ada lagi jenis muwahhidun yang tertinggi. Yaitu al-muwahhidun sabiqun bil khairat. Sudahlah dia mengesahkan Allah tidak terlibat syirik sedikit pun, dia berlomba-lomba kepada kebaikan. Maknanya, terhadap suruhan Allah bukan setakat yang wajib, tapi juga banyak buat amal-amal sunat. Salat sunat rawatib, duha, qiyamul lail, tahajud. Selain puasa Ramadan, juga buat puasa Senin Kamis. Puasa Arafah, puasa Ashura. Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan yang terakhir ini. Muwahhid sabiqum bil khairat. Semua ini Ustaz dah tulis. Supaya senang kita ulang kaji. Hanya saja sebagai tambahan. Setelah menyebut golongan yang terbaik, sabiqum bil khairat, Allah iringi dengan biiznillah, dengan izin Allah. Ini memberi isyarat. Kalau kita jadi orang yang berlomba-lomba berbuat kebaikan, selain salat fardu juga salat-salat sunat. Selain puasa-puasa wajib juga puasa sunat. Rajin attend kelas seperti ini setiap masa. Tambah ilmu setiap hari. Adanya tambahan biiznillah memberi isyarat. Jangan terlalu bangga diri. Jangan terlalu bangga dengan amalan-amalan yang kamu buat.
Sebab semua amalan yang kamu buat itu bukan hanya wajib tapi juga sunat. Bukan saja meninggalkan yang haram tapi juga dapat meninggalkan yang makruh. Dia ada kaitannya dengan taufik Allah, restu Allah, dorongan daripada Allah. Itu sebabnya mengapa ayat itu diiringi dengan sabiqum bil khairat biizni, atau biiznillah, dengan izin Allah. Ini memberi isyarat kita yang dulunya tidak begitu sempurna keislaman kita, amalan kita, akidah kita. Tetapi setelah lansia, lanjut usia, dan mula dekat, hati terbuka untuk mendengar ceramah-ceramah yang berpaksi pada Al-Quran dan Al-Hadis, termasuk ke arah memahami Al-Quran dan Al-Hadis. Lalu kita sesuaikan akidah kita dan ibadat kita, budi pekerti dan akhlak kita dengan kehendak Quran dan Sunnah. Jangan terlalu bangga. Itu bukan usaha kita semata, tapi Allah yang dorong. Itu sebabnya Ustaz baca kadang-kadang komen jemaah, alhamdulillah dapat kenal dengan Uday, sehingga bertambah ilmu kami tentang Al-Quran dan Sunnah. Nah, itu maknanya dia dah faham. Bukan usaha dia semata, tapi ada dorongan daripada Allah. Allah kenalkan kita kepada seseorang yang ikut kelas Quran dan Sunnah. Kalau kawan tadi pelawa, jom ikut. Sebelum kita mati, kita perlu betulkan akidah kita, ibadat kita. Itu semua kerja Allah. Allah yang mengatur. Sebab berapa banyak orang yang sebaliknya, diajak pun tak mau. Itu maknanya Allah tak izinkan. Kita pula, Ustaz minta cuti, nak balik Batam 3 hari pun, aduh Ustaz lamanya, hari demi hari kalau tak ada kelas seperti ini rasanya kosong. Ni di antara ciri-ciri orang yang dengan izin Allah. Itu kerja Allah semuanya. Kita berdoa mudah-mudahan sikap positif tersebut dapat kita miliki secara istiqamah, konsisten sampai kita mati. Kemudian Allah Subhanahu wa taala sebut lagi untuk sabiqum bil khairat ini, selain biiznih atau biiznillah, zalika huwal fadlul kabir. Itu adalah kurnia yang amat besar. Kurnia, fadlun itu kurnia, bahwa mewarisi Al-Quran adalah suatu nikmat dan kurnia yang amat besar. Tak kiralah kita dari kalangan zalimun li nafsi ke muqtasidun, lebih-lebih lagi sabiqum bil khairat, itu adalah nikmat yang paling besar. Karena semua jenis nikmat yang dimiliki oleh seseorang dapat dianggap seperti tidak wujud nikmat itu, sekiranya dia tidak dapat nikmat mewarisi Al-Quran. Itu sebabnya kecenderungan kita suka kepada Al-Quran luar biasa.
Ustaz bacakan ayat sebelum Ustaz lupa. Surat Maryam ayat 57-58. Kalau tak salah surat Maryam. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya ayyuhan nas qad ja'atkum mau'izatum min rabbikum wa shifaa'un lima fis suduri wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Bukan surat Maryam tapi surat Yunus. Maaf. Surat Yunus. Yes. Ustaz terjemahkan dulu ayat 57. Hei sekalian manusia, telah datang kepadamu nasihat dari Tuhanmu. Nasihat dari Tuhanmu maksudnya Al-Quran. Itu peranan yang pertama. Peranan Quran kedua, obat atau penawar apa yang ada di dalam hati. Syifa. Untuk mengobat syirik, hasad, dengki, riya, ujub, takabur. Dan rahmat serta berkat, maaf, petunjuk bagi orang-orang yang beriman. Okey. Itu ayat 57 Yunus. Ayat berikutnya, ayat 58. Qul bifadlillahi wa birahmatih. Katakan, hai Muhammad, kepada umatmu yang telah dapat Al-Quran. Dengan fadilat memiliki Al-Quran. Dengan nikmat menyenangi, mensyukuri nikmat dapat Quran. Wa bifadli, dan keinginan untuk menguasai, memahami, mengamalkan, menghayati Al-Quran dalam hidup. Dengan dua nikmat itu. Falyafrahu. Hendaklah mereka bergembira ria. Hendaklah mereka happy dengan memiliki Quran dan mengamalkannya dalam kehidupan sehari-hari. Hendaklah mereka bergembira. Huwa khairum mimma yajma'un. Ini lagi. Dengan memiliki Al-Quran dan memahaminya dan mengamalkannya dalam kehidupan sehari-hari, huwa khairum mimma yajma'un. Ia adalah lebih baik daripada apa yang mereka himpunkan. Itu adalah lebih baik daripada apa yang mereka kumpulkan. Bapak-bapak dan ibu-ibu, biasanya kita kumpul apa? Jawab dengan jujur. Biasanya dalam hidup ini kita kumpul apa? Harta, rumah, kereta, kebun, anak cucu. Himpun ramai-ramai. Himpun beberapa orang isteri. Kawin lebih dari satu. Kegemaran manusia. Tapi Allah kata tidak. Jika kamu miliki Al-Quran dan kamu fahami Al-Quran dan kamu amalkan ajarannya dalam hidupmu, itu adalah better
khairun, lebih baik dari semua yang kamu telah himpunkan. Kalau ditanya balik pada Ustaz, mengapa begitu Pak Ustaz? Jawabannya senang saja. Semua yang kita himpunkan akan kita tinggalkan bila mati. Rumah banyak macam manapun, kereta banyak macam manapun, harta banyak macam manapun, tak dibawa sama dalam kubur. Pangkat tak dibawa. Gelaran tak dibawa. Yang kita bawa itu adalah Al-Quran. Dia yang akan defend kita. Itu sebabnya kata Nabi, setelah orang beriman itu dapat jawab, siapa Tuhanmu? Tuhanku adalah Allah. Siapa Nabimu? Nabiku adalah Muhammad bin Abdullah. Apa agamamu? Agamaku Al-Quran. Munkar wa Nakir akan tanya lagi, wa ma ilmuka? Dari mana ilmu itu kamu dapat sehingga semua jawabanmu benar? Coba dengar apa kata Nabi. Jawaban orang beriman. Qara'tul Quran wa amantu bihi wa tasaddaqtu. Aku boleh jawab itu semua karena dulu aku baca Quran. Ketika di dunia. Wa amantu bihi. Aku beriman dengan apa yang ada dalam Quran. Aku faham maknanya. Wa saddaqtu. Dan aku benarkan kandungan Quran itu dalam bentuk tindak tandukku seharian. Suruhan-suruhan Quran aku buat. Larangan-larangan Quran aku jauhi. Yes. Ustaz pun tak tahu nak jelaskan macam mana lagi. Kalau penjelasan seperti ini pun tak faham. Di sini beruntungnya kita ikut majlis ilmu. Sesuatu yang pasti. Kemudian apa kata Allah untuk orang yang memiliki sifat-sifat tadi? Jannatu adni yadkhulunaha yuhallawna fiha min asawira min dhahabin wa lu'lu'a wa libasuhum fiha harir. Bagi mereka syurga Aden. Mereka masuk ke dalamnya. Di dalamnya mereka diberi perhiasan dengan gelang-gelang daripada emas. Dan dengan mutiara dan pakaian mereka di dalamnya adalah sutera. Allahu Akbar. Ini nak memberi satu gambaran hebatnya. 3 golongan tadi. Walaupun mereka derajatnya tidak sama dalam syurga, tapi begitu gambarannya. Kemudian Allah Subhanahu wa taala sebut. Apa yang mereka sebut ketika berada di dalam syurga? Wa qalu alhamdulillahilladzi adhaba 'annal hazan. Inna rabbana laghafurun syakur. Selanjutnya dalam syurga mereka tak lupa mengucapkan Alhamdulillah, segala puji bagi Allah yang telah menghilangkan duka cita kami. Mengapa hilang duka cita? Karena masuk syurga. Happy. Sesungguhnya Tuhan kami benar-benar Maha Pengampun, lagi Maha Mensyukuri. Maknanya, segala kekurangan kita Allah ampun. Bukan hanya itu, Allah mensyukuri terhadap ketaatan dan kepatuhan kita terhadap ajaran Quran. Ia memberi makna Al-Muwahhidun tadi, tak kira jenis manapun dari 3 tadi,
Mereka senantiasa bersyukur karena Allah telah menghilangkan segala kesedihan di dunia dan kesedihan di akhirat. Betul tak? Di dunia kita rasa happy, dapat bimbingan seperti ini. Ini belum lagi di akhirat nanti. Silakan. Bapak-bapak, ibu-ibu silakan masuk syurga. Kamu akan dipakaikan dengan emas, permata, sutra yang tidak ada tandingannya kehebatan pakaian dan perhiasan dalam syurga. Kita berdoa mudah-mudahan kita termasuk dalam kalangan al-muwahhidun, dan kalau boleh termasuk al-muwahhidun yang sabiqun bil khairat. Nah, berikut ini kita akan sambung dengan menjawab beberapa pertanyaan jamaah. Ustaz akan jawab. Di sini ada 5 soalan. Yang pertama, Pak Ustaz, betulkah pandangan kanak-kanak tidak boleh masuk saf hadapan bersama orang-orang dewasa? Anak-anak selalu disuruh ke belakang, walaupun mereka datang awal dan duduk di saf yang pertama. Ustaz hanya akan jawab ringkas saja. Pandangan tersebut salah. Mana-mana petugas masjid, jangan sekali-kali anak-anak yang sudah duduk di hadapan karena mereka datang lebih awal, lalu diusir di belakang, ke belakang kanak-kanak. Sebab bila kamu berada di tengah-tengah orang dewasa telah memutuskan saf, salah sangat. Tak pernah datang dari Nabi istilah putus saf karena ada anak-anak. Malah Imam An-Nawawi, imam besar dari mazhab Syafi'i, mengatakan sebaiknya anak-anak itu berada di selingi dengan orang-orang tua atau di tengah-tengah orang tua supaya mereka boleh belajar bagaimana cara salat yang betul. Supaya mereka tidak main-main bila mereka sesama mereka dikumpulkan di belakang. Salah. Pengurus-pengurus masjid tambah ilmu lah sedikit. Walaupun kita pernah dengar dari orang tua-tua, Islam bukan agama orang tua-tua. Agama Allah, agama Rasul. Macam mana anak-anak akan senang, happy datang ke masjid kalau terus dimarahi dan diusir? Oh. Sikap pengurusi atau AJK masjid seperti itulah. Biasanya yang tua-tua. Tua pada umur saja, tapi ilmunya cetek. Gara-gara mereka lah anak-anak jadi takut nak ke masjid. Yang kedua, bagaimana saf jika berjamaah di rumah antara suami isteri, anak-anak lelaki-laki perempuan, kanak-kanak laki-laki dan perempuan, cousin, sepupu, hadirin dan hadirat. Bila hanya suami isteri berdua, suami jadi imam, jangan isteri jadi imam, suami mesti jadi imam. Kalau hanya ada isteri sebagai makmum, dia berdiri betul-betul di belakang suami, lurus. Kalau ini suami, isteri di sini, di belakang.
betul di belakang. Kalau seseorang jadi imam dengan anak lelakinya saja, satu orang, dia hendaklah berdiri berdampingan. Walau sama rata, tak perlu ke belakang, tak perlu sejengkal ke atau sehasta ke belakang. Tidak, kalau satu orang. Tapi kalau dua orang itu di belakang. Dua orang itu jadi di belakang imam. Dan apabila ada campur laki-laki, adik-beradik, sepupu, yang laki-laki, safnya di belakang imam. Kemudian ada pula isteri, anak-anak perempuan, menantu yang perempuan, buat saf di belakang. Mereka tak perlu ada tabir kalau semuanya mahram. Tapi kalau ada yang mahram, tidak ada salahnya bila ada sekatan. Tetapi andai kata tidak ada sekatan pun tak mengapa. Sebab di zaman Nabi SAW tidak ada sekatan antara saf lelaki dengan saf wanita. Yang ketiga, saya sudah buka aib seseorang, Pak Ustaz. Bagaimana ya cara nak minta maaf? Bagaimana ya dosa tersebut diampuni tanpa minta maaf pada orang tersebut? Boleh tak dengan hanya bersedekah untuknya selain tobat? Tapi tidak minta maaf kepadanya. Sedekah saja. Niatkan pahala sedekah itu untuk dia. Hadirin dan hadirat. Kata yang bertanya, saya buka aibnya karena terlalu marah sebab dia suka menganiaya saya. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Kemaafan boleh didapat sangat tergantung dosa kita kepada siapa. Kalau dosa kita kepada Allah, syaratnya cukup 3. Hatta dosa syirik. Minum arak, berzina, berjudi. 3 saja rukunnya. Kalau berjudi, tinggalkan judi serta-merta. Yang kedua, menyesal. Dulu terlalu ikut hawa nafsu. Menyesal. Yang ketiga, azam. Berjanji dan tekad tidak akan ulang lagi judi pada masa akan datang. Sebagai contoh, tinggalkan, menyesal, azam. Tapi bila dosa kita kepada sesama manusia, dia ada tambahan 1 lagi, jadi 4. Termasuk menceritakan aib seseorang. Itu dosa kepada orang lain. Pertama, tinggalkan, jangan ceritakan lagi aibnya. Yang kedua, menyesal karena dulu terlalu terikut-ikut rasa marah. Yang ketiga, azam, janji tidak akan ulang. Dan yang keempat, mesti minta maaf pada orang berkenaan. Itu syarat. Kalau tidak mau minta maaf, Allah tak akan terima. Tidak beri ampun. Sebab itu bukan dosamu kepada Allah. Dosamu kepada orang lain.
apabila seseorang itu mati, sedangkan orang yang dia ceritakan aib tidak memaafkan, besar kemungkinan pahala amalan kita Allah akan ambil nanti di akhirat. Lalu Allah transfer kepada orang yang kita telah aibkan pribadinya. Na'udzubillah min dzalik. Dan minta maaf itu kepada orang yang kita ceritakan aibnya, tak perlu kita sebut secara detail. Jumpa dia, kawan, minta maaflah. Kan selalu kita dengar permintaan maaf seseorang. Maafkan saya ya, kalaulah termakan, terminum, tercakap tentang aib awak, tanpa kita sebut secara detail. Kalau dia katakan, okeylah, saya juga minta maaf kalau buat perkara yang sama terhadap awak, dah okey insyaAllah. Yang keempat, kalau kita lupa kunut ketika salat subuh, dan juga lupa sujud sahwi, apakah subuh kita batal dan perlu diqada balik, Pak Ustaz? Jawabnya, kita perlu ingat bahwa baca kunut subuh itu bagi orang yang menganjurkannya, hukumnya hanya sunat. Bukan rukun, bukan wajib. Definisi sunat, bila buat dapat pahala, bila tinggal tidak berdosa. Dengan kata lain, salat subuh tidak menjadi batal gara-gara tidak kunut. Ini bagi orang yang berpandangan kunut itu sunat. Ada pandangan satu lagi, tidak ada kunut subuh. Okey, kita ambil pandangan yang mengatakan sunat. Paling tinggi derajat kunut itu sunat, bukan rukun. Sebagaimana ruku, i'tidal, sujud, itu rukun. Mesti buat. Tapi kunut tidak, sunat saja. Nah, bagi yang berpendapat kunut subuh itu sunat, bila terlupa, sunat sujud sahwi. Sujud sahwi maknanya sujud karena lupa. Itu juga sunat. Oleh sebab itu, bila kunut subuh tidak dilakukan, ada niat untuk sujud sahwi nanti sebelum salam umpamanya, pun terlupa juga. Nah, karena sujud sahwi itu juga adalah sunat, dia tidak membatalkan salat. Dengan kata lain, salat subuhnya tak perlu diqada, tak perlu, sebab semuanya sama ada kunut atau sujud sahwi adalah sunat. Definisi sunat pula buat dapat pahala, bila tinggal tidak berdosa. Salat subuhnya sah dan tak perlu diqada. Terakhir yang kelima. Assalamualaikum, Uday. Bagaimana hendak cukur kepala bayi? Bayi yang baru lahir? Cukur semua rambutnya ke? Apa yang harus dilakukan pada rambut tersebut? Mohon pencerahan Pak Uday. Jazakallahu khairan. Hadirin dan hadirat, dalam buku ini Ustaz ada sebut 7 perkara yang ibu bapa patut buat bila baby baru lahir. 7 perkara. Dalam buku
pendinding rumah, pengantin dan bayi dari gangguan syaitan. Itu topiknya. Ketika baby sudah lahir, ada 7 perkara yang patut ibu bapaknya lakukan. Satu di antaranya tahliq. Tahnik itu belah mulut. Tahliq cukur rambut. Sama ada baby boy atau baby girl, cukur rambutnya keseluruhan sampai licin, sampai botak. Bukan hanya untuk baby lelaki, tapi juga baby perempuan. Sebanyak mana rambutnya timbang dengan emas ke, perak, atau hari ini dengan duit, seimbang dengan duit RM50 atau duit RM10 atau duit RM100, bila ditimbang seimbang, maklum rambut baby biasanya tidak banyak. Sesuai dengan berat duit itu, sedekahkan kepada fakir miskin. Sedekahkan kepada mana-mana amal-amal kebajikan. Rumah anak yatim ke, RM50 tersebut, RM100, RM75. Dengan harapan mudah-mudahan baby tersebut bila dewasa nanti akan jadi orang yang dermawan, suka membantu orang lain. Ini dulu yang Ustaz dapat sampaikan. Kalau ingin mendapat penjelasan lanjut, silakan pesan di Shopee. Buku ini masih ada stoknya. Dan satu lagi, berdasarkan permintaan jemaah, Ustaz diminta juga untuk membuat subjek tersendiri tentang pedoman haji dan umrah. Mungkin next week kita akan mula salah satu daripada subjek yang akan kita bahas adalah tentang kuliah pedoman haji dan umrah. Sebab sangat banyak jamaah yang ingin haji atau umrah yang bertanya tentang selok-belok haji dan umrah. Dan Ustaz pun dah buat buku, bagus juga untuk kita kaji. Sekian dulu, mudah-mudahan ada manfaatnya. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana asrif 'anna 'adzab jahannam inna 'adzabaha kana rama innaha sa'at mustaqarra wa muqama. Ya Allah, perbaikilah agama kami sebab ialah yang akan mengatur segala urusan kami. Ya Allah, perbaikilah dunia kami sebab padanya kami menjalani kehidupan. Ya Allah, perbaikilah akhirat kami sebab kepadanya semua kami akan menuju. Ya Allah, jadikanlah sisa-sisa hidup kami ini sebagai tanda pertambahan amal-amal saleh kami. Ya Allah, jadikanlah kematian kami kelak sebagai tanda berakhirnya dosa-dosa kami. Ya Allah, pada hari ini kami telah belajar topik tingkat-tingkat pewaris Al-Quran. Manusia pada garis besarnya terbagi dua, Al-Muwahhidun dan Al-Musyrikun. Al-Muwahhidun maknanya orang yang mentauhidkan Engkau, ya Allah. Golongan ini golongan yang layak masuk syurga.
Sedangkan golongan yang satu lagi, al-musyrikun, na'udzubillah, orang yang terlibat dengan perkara-perkara syirik. Al-muwahhidun pula terbagi kepada 3. Ada namanya muwahhid zalimul linafsi, ada muwahhid muqtasid, ada al-muwahhid yang sabiqum bil khairat. Kami mohon ya Allah, kiranya jadikanlah kami, Allahumma ja'alna minal muwahhidin as-sabiqin bil khairat. Ya Allah, masukkanlah kami ke dalam golongan orang-orang yang muwahhid, yang senantiasa berlomba-lomba membuat kebajikan. Doronglah kami ya Allah, bukan saja buat suruhan-Mu yang wajib-wajib, tapi juga yang sunat-sunat. Halangi kami ya Allah, bukan saja terhadap larangan-larangan-Mu yang haram, tapi juga terhadap larangan-larangan-Mu yang makruh. Dan kami tahu, kami yakin, kami hanya akan mendapat itu semua berkat taufik dan izin-Mu. Dan itu adalah nikmat yang paling tinggi. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.